Поэт, прозаик, тылбаасчыт, литературнай критик, Саха Республикатын народнай суруйааччыта Сэмэн Андреевич Попов Сэмэн Туматтыын быйылгы үбүлүөйдээх сылыгар анаан Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын сэттис кылааһын үөрэнээччилэрин кытта көрсүһүү тэрийдибит. Онон бу биэриибитин Сэмэн Тумат аҕыһын сылыгар аныыбыт. Тоҕо тыллаах-өстөөх буолбуппунуй диэтэххэ, киһиэхэ төрөппүттэрэ наһаа улахан оруоллаахтар. Мин ийэм Аана Никитична Сииссина диэн кэлин Попова буолбут аҕам, аҕам кэргэн ыллаата. Иннэнэн наһаа үчүгэй ааттаах ийэм Араатар Аана диэн. Аҥарар эбит. Торовская да араатар дииллэр этэ дии. Оттон киниэн сахалар араатар Аана дииллэр этэ. Ол баппатыттан буолбатах, сүрдээх өйдөөх, сүрдээх тыллаах. Ньургун Баатыр ити олоҥхо баат Ойуунускай киэнэ. Ньургун Баатыры көрбүккүт да кинигэтин? Бачча халыҥ кинигэ бат. Баар манна. Итини мен ийэм баата тардын өлүс Вай! 35 тыһыынча строканы бэмээхин төбөтө тутар этэ. Дьаҕайдаах дьоннордоох этим. Аны эдьиийим баар, профессор Коркина Евдокия Никентьевна Коркина диэн баар этэ. Ол дьахтар Евгений Онегин сахалыытын бу нуучалыытын иккиэннэрин мэлдьи билэр этэ. Дьаһалдаах памятта дьон. Олорго холоото мин доро киһи кэлээр киһитэбин. Бэйэм суруйбуппун умна кэбиһээри сон-сон буолайат. Ити курдук. Онон ити улахан төрүттэр бааллара киһини наһаа өрүһүйэр, наһаа өйүүр эбит. Мин даҕаны киһи дьон курдук дьонтон төрөөбүтүм, мин даҕаны киһи курдук ийэлээх аҕалаах этим диэтэхпинэ. Ол мин ийэм актриса 30 сыллаах манна театрга киирэн артист үөрэҕэр экзамен туттара сылдьаахтаабыт, артист буолаары. Ийэ олоҥхотон олоҥхолоохтообут, ырыаларын ыллаабыт, чаҕылҕахтаабыт, игиннээбит дьэ. Ону эппиттэр дьэ билэрин көрүүн бэт эбит гынан баран төбөҕүн наһаа хамсатар эбиккин. Артист төбөтө хамсатыы буолуохтаах. Ээ, өссө оннуктаахтар эбит да. Онон онон ылбатахтара диир этэ. Таарый даатын причина буолар киһини ылбат буоллахтар. Ийэҥ Тааттаттан төрүттээх. Ийэм буоллаҕына Таатта кыйытыттан төрүттээх сиэссиннэр оҕолоро. Аны туран ийэм ийэтэ Ахсыанньа диэн ийэминээр өссө наһаа улахан памяттаах, наһаа элбэх кэпсээннээх Ахсыанньа диэн эбэлээх эбиппит. Ол дьахтар 11-гэ төрөөбүттэр, бары кылгас кыргыттар. Аны Таатталара этэбин, иһим иһим мөхпөт буолун. Тоҕо диэххинэ ол уол дьахтар төһөлөөх элбэх оҕону төрөппүт айбыт таҥара билэр. Онон баҕар бэйэ хааҥҥытын кэлэн мөҕөҕө диэххит. Олох миэхэ олох тойомсуйбат уонна олох мөхпөт буолун дии. Ээх ээх диэхтэр. Хайыахтара Тыгырдык. Онон онтон аҕам аҕам Ноҥуродовтара батан сүрдээх судургу көнө сааһын тоҕору биир тыллаах дьоҥҥо сүрдээх авторитеттаах тылын ылыннарыттыы игин бэйэтэ учуутал киһи ахсаан учуутала аҕам. Оннук ити мин дьэ муора үтүрүөскээн хааллым. Өлүөнэ өрүспүт баар, бу саамай саха кылаабынай өрүһэ. Бу Өлүөнэ өрүс лааппытын буолуор түһэригэр туох да уонунан, сүүрбэнэн ааҕыллар. Ити Амма курдук. Амма өрүһүн көрбүккүт да Амманы? Амма өрүһүн курдук өрүстэр буоланнар, протока буоланнар түһэр өттө. Онно улахан тума түһүүгэр, уонна биир өттө улахан тума түһэ протоката, биир өттө муора хомотугар саҕастыыр диэһиргэ төрөөбүтүм, үөскээбитим. Дьон наһаа оригинальнайдык үөскээбит киһи. Ити Ревизор Грозой диэн ааҕааппыт да. Ревизор Грозой ати мурдатын ии көрөрбүт буолуот. Ити киһи киһи буолуо оҕото ити үлүгэр сабыдаҕына сабынна даҕаны да ардах түтүс бакына оҥосто ки. Мин төрөөбүт дойдум баата дьаҕаттаал дойду. Мугана муран дьэ наһаа үчүгэй. Бу мен бэйэлэри кытта олох түрүт илиилэртэн суппатах киһибин, атахтарыттан да суппатах киһибин. Онтон туран саамай музыкальнай кыыллар кимнэрий? Харамайдар. Саамай музыкальнай харамайдар дьэ бу түлүөннэр. Чыычаахтар диэтилэр оҕолор дьигинэн бастаан. О, мин түлүөннэр этибин. Биһи түлүөннэрбит адьаҕадаах дьоннор да бээ. Ону буола туохтугун дии. Ыллаатаххына, уонна ити дьоннор хормоска таттахтарына таххан кэлэллэр. Солоннугу боҕулар. Онон мин олох көҥүллүк үөскээбит киһибин. Ол иһин буоллаа мин билигин ити үгүс суруйааччылар иһин оонньоон улааппыттара буолуо. Ону маны. Мин хотугу оонньуурдарбын көрүөххэ көрүөххүтүн баҕараат да көрдөрөбүн да. Күлбэт буоллаҕа көрдөрүөххэ сөп. Оонньуурдарын аҕалбыт. Көрдөрбөт буолла. Ким көрүөн баҕара илиитин уунун чэбэт көрдөрө буолла. Тиэрдиҥ. Мин 400 тахса хаас куба кус бииһин ууһун тумустарын жилкаҕа баайан бараммын маннык түөрт аҥы кэтэн кэбиһэр этэ ону Индия соҕотун Онтон бу сорохторо бу Бу элбэх хаас баар. Бөрдө хаас диэн андык диэн диэн буланды батталаах. Хаас, кус муннуга тумсулара. Бу хатаран баран маннык мунньар этин да? Эйиэхэ күн аайы оонньуурдаах өлүөччү кэлиэ буолуо күтүттэрин. Ой, ыарахан баҕайы. Көр бу хааһы улахан бу хоҥор хоҥор хаас диэн маннык буолар апта. Бу курдук буола бу бу эргэрэн кып-кыһыл адьа бу хоҥоро хоҥоро туох да олох алта курдук дьас алта курдук кып-кыһыл буолааччы бу сааһырдаҕына баран хаалар өҥөһөптө. Бу 10 киилэлээх хаас быһаҕалаах. Саамай тоҥҥо кэлэр. 25 сыһыылаҕа ыам ыйыгар кэлэн бөһүөлэгин үрдүнэн эргийэр. Ону ким да ыппат бастайа хааһа. Онно да күөл да кытыты уулла илик, муора байҕал кытыла да уулла илик, тобус-тон. Туга аһыыра буолуой хаас ээ? Аатаҕына аһатынар буолуо. Аны тыал боҕо, буурҕа боҕо. Дьэ онно кэлээхтиир ээ, хаас эрэйдээх. Бу солотуох оҥор диэн аатырар. Уонна арыгаакканан ыт диэн арыгаакканы ытан кыылга оонньуур этим. Кыыл курдук тугу маннык. Аны оҕолорго көрдөрөбүн да дьугастар. Көрдөр көрдөр. Көрөбүт да оҕолор. Аргаакын мудьата була тугуй? Хамска. Биэс кило ыйааһыннаах буолар. Дьэ балык да балык да. Мин оҕо ата кыайан аспат этим манна Биэс кило кыайан аспат буолла. Гарантия ди мохсо диэн билин барахпа буолла быһалаҕа гарантияны. Биһи гарантияны муорса оҕото тииһинэн быраҕар этибит мохсуону. Бу сабачча бу быһа оҥорор биир табаарым илдьэ сылдьыбытым бу миэхэ киирэ сылдьыппа бэлэхтээтэ оҕо аһа санаа диэн. Сабачча уһунна бу өттү бу курдук буолуон сөп, бу өттү буола бу курдук уһун. Онон сабаннык сабачча уһуннаах буолар. Наһаа чэпчэки, сабалан деп балаға аныпты. Саҥа кыбыты диэн ааттаах. Олох миҥылла муста бу туоҕу бу. Дьэ оттон бу кубалары, мин кубалары дьиҥинэн наһаа киэргэтэллэр, кубаттан баран гынарым кубалары абааһы көрөбүн. Кырбаабыта биир кубаны. Ол иһин киһи оҕо эрдэҕинэ хомойбутун олох Аһардыбата. Аҕыга саас кэлбит умнубат буолар. Хайдах иннэ диэн. Ону куба диэтэх туох буруйдаах буоллаахтый? Бэйэм буруйдаахпын этэ оонньоо Аҕам атын хаас атар буоллахпыт, бултуур буоллахпыт дии. Онно икки куба кэлбит, биһи кубаны иһиир этибит. Кубаны иһиир этибит. Онно икки куба кэлбит, биири түннэри тон биир кэлэн даллах гына олоро түстэ. Мин хаас курдук санаатым, ойон тиийдим да моонньугар түһэн мына аҕам диэки соһор буолла сэкээкэҕэ. Аҕам олорор иһигэр, дьэ доо, кубам, моонньо уһун баҕайы дии бу. Да, моонньо маны туох курдук эрийэрибит. Олох алдьархайдык эрийэрибит. Уонна ыытан кыыһар төбөтүн. Ол төбөтө кэллэ да көхсүгэ кэлэн түстэ даҕаны мен кизра хаппыглаа диэн мууска муннубун тоҕо түһэн кэбистим. Лый хай ба, дьатаан ба буолла. Иккис кылааска үөрэнэбин. Аҕам төгүнүй наан төгүнүй бу сиэри кырбаан эрэр дии диэн төгүнүйдэ ону ытан ылла. Онтон саҕабыта таннады. Ким эйиэхэ көрдөспүтэ тараҥ таххаҥҥын ити арааньы буолук кубаҕа кэлэн түһэр. Итигэн сыммытын ыкка да бэлэҕэ да биэрбэт күүстээх хараҥа. Эһиҥ баар билигин косуу тоҕото иһинэн өлөрүөхтээх этэ диэн. Иннэ куорат мин кырбаат тураллар гынан баран кубалар эмиэ өрүһүйбүттэрэ. Барыта куһаҕан буолбат. Ол онно мин дьоннорум тиийэннэр эмиэ үлэлээбиттэрэ. Ол онно баран иһэннэр Тропинскай диэһиргэ таххан бараммыт болуот сэттэ болуокка олордоннор болуотунан баран иһэн тыал түһэн алдьанан биһи болуоппут быһата быстан ууга түһэ сыһаммыт ийэм нэһиилэ миигин быыһаан уҥан хаалбыппын долгуҥҥа муора эбитэ күһүн буолла тымныы байҕал киэнэ аны туран. Аҕам көрөн баран оо дьаанат оҕо турба дьоно буоллубут, аны бу оҕобут өлөр буолбут дьэ. Бүтүгүн эн дьахтар киһи буоллаҕыҥ, кэм тулуурдаах буолан, оҕоҕун кытта хоон, сарсыарда кэлэммин харайыаҕым, мин бүгүн доҕотторбор баран хонуум, оҕом өлөрүн көрүөхпүн ыарырҕатабын диэн. Дьэ миигин өлөр диэн биригэбэрдээн баран аҕам баран хаалбыт. Ону оонньуурга диэн эбээ дьахтара барахсан баара аан боруогар киирээри килбэкэ тэлбэйни тутан ийэм оонньуука киириэххин диэбит. Биһиэхэ барыта хос ааттаахпыт. Хаһан даҕаны Сэмэн даҕаны ким Ньукулай да диэбэттэр барыта хос ааттаахтар. Ахсас диэн игин диэн оннуматнат диэн. Улахан абылахан диэн кыра балахан диэн. Барыта Ону эппит. Аан истэ сылдьыбын ол оҕоон көрдөр диэбит. Дьэ көрдөрбүт. Ол күөх таам буолан уган эрэр оҕону көрдөрбүт. Сэрдэр өйдөөхпүт. Ону эппит. Дьэ мин бу оҕонньорбуттан биэриттэ кистээммин балтараа грамм испиир тыынах испиир диэки. Бис биирин оҕону кууйуохха. Өлөр буолан үөҕэ тиллэр буолан тиллиэҕэ. Онтон да хайыы да кыахпыт суох диэн. Уган эрэр оҕону миигин испииринэн сууйбуттар. Уонна бу абааһы куба тиритин оҕун мөһөөччүктэр уган бараннар сарсыарда харыйаппыт диэн аан чачы уурбут киһилэр бу тыыннаах олорор. Суруйааччы ити курдук дьылҕалаах буолан, эһигини көстөр быалаах буоламмын бу тыыннаах кэлэн олоробун диэн мин эптэ. Ити курдук. Онон Антон мин оҕо да аатым. Бу Сэмэн Туматтаах сүрдэ үчүгэй аат эбит дьигинэн эттэ. Ол ааппын ылыммаккыбын дии санаатым. Кэнники гынан баран ол саҕастыырбын төрөөбүт саҕастыырбын эмиэ убаастык буоллам. Үөспүн убаастыыбын. Мин Дунай арыыты диэһилгэ олорбуппун муора байҕалга. Онон американскай хараабыла кэлэн ааһар сирдэрэ туох Ледовитая кыйан кытыла. Билим орбут саамай билэр бүөрүгэ. Онно олордохпуна дойду эмээхинэ Наастаах эмээхин диэн кэргэнэ Белоусова диэн Намтан төрүттээх бэйэтэ дьиэннээх араспаата ким эбитэ буолла билээхтээбэтим Наастаах эмээхин туран мин үспүт туолан аа туолаарай диэн иһибин дьаадьаннаан ньаанньаннаан тиэммин лах ла диэн этэр кыах суох тыла суох үһүбүн тыла лаллай ас көрдөөбүппүт Аны эмээхин балык өрөҕөтүн, сойбу балык өрөҕүн быһа тутан баран ыччат саман олох холбонноххо кубан туппутунан дьоммор дьэҥкирийбиппин. Дьонно эмээхин үөрээхтээбит. Бу оҕо киһи илиититтэн аһы ылар үчүгэй эбээт. Дьоҕо дьолу-соргу тутулар киһи буолуоҕа. Оҕобор үчүгэй ааты биэрэбин, таптал ааты. Ону ийэм эттэ, ким диэн ааттыын? Ким диэн ааттаабыта буолуо да. Дьаа-дьаа, аат. Оҕонньор лоллотуу диэн. Ону ийэм эппит, тыы, кыра оҕо улахан баҕаһа буолбатах дуо диэтэҕэ дии. Ааныс, кырата уурайыаҕа, улахан киһи буолуоҕа, дьон иннигэр лоллойон олорон эрэ кэпсиир-ипсиир сэһэннээх-тэһэннээх киһи буолуоҕа диэн этэбин диэн. Ол баҕата туолан, ол Наастаа эмээхин алгыһа туолан быһыы истэ олоробут. Үчүгэй буолбатах да. Алгыс ити курдук киһиэхэ көмөлөөх, алгыс ити курдук киһини өйүүр, итиннэ хардара олох көстүбэт улуу күүскэ куулуйар буолар эбит. Онтон мин туһаммыт киһи буоларым. Бу Элиэ баҕайы куурусалар ийэлэрин көхсүн тохсуйан өлөрөн кэлбит. Аны таһан баабыска оҕолоругар аахпыт, иттэрэргээбиттэр. Арай оҕолоро сиэннэрэ хаҥарбаттар үһү. Тохтолон настырыаны түһэн хаалбыт харахтара ууламмыт өгүннээбит үһү. Туох буола туох буоллун диэн эмээхин чэ ылан баран оонньоон диэн ыыталаан кэлэ. Онтон сотору оҕолоро хаҥатан ити оһоллон баран аны көрбүтэ да олбуорга бу кинигэни бу кинигэни оруона быыстарына арыйбыттар үһү. Дьэ уонна да кыраабыллаах диэн мастаах диэн охтордьуохтаах диэн бу Куурусалар өлбүт Элиэнэ өлөрөөрүлэр. Дьэ дьонноро төгүрүйэн баран кэлэн ахан иһэллэр үһэ. Дьэ мээхэ хаһыы баҕан түһэрбит көмөс тохтоон тохтоон кинигэни алдьатыма диэн. Бу куурусса оҕолорун куурусса ийэтин өлөрдө диэн өһүү буолбаттар. Онтон эмээхин телефоннаабыт бичиктэргэ, оччото бичиктэр. Да ити Сэмэн Тумус туох дьаһаллаах кинигэни худуйда. Оҕолорбун таһааран аахпыппын туран оҕолор ийэ куурусна көмүскээннэр кинигэтин тоҕо таһынньа астылар диэн. Онон араа тугу эрэ оҥонтоҕуна көннөрдөҕүнэ атын буола. Ханна да курдук оҕолорго суруйа диэтэ. Дьэ да обвинение гына кытаанаҕа буруй кытаанаҕа турда. Онтон туран дьэ токуйдаатым. Бу курус сурук оҕотугар ыт оҕотунан манаттым бу. Иннинэ иккис кинигэбин туран хаал диэн ааттаатым. Ону оҕолорго этэбин, дьэ эһиги баар буолуҥҥа хата мин икки кинигэлэрэ хаалбыт. Дьэ, миигин көмүскээтигит диэтэхпинэ, үөрээхсийдэр Уонна туран, дьэ, элбэх суруйуу. Саамай үчүгэй кинигэм арааһа бу сотору таххара буолуо. Харчы биэрдэххинэ тахсыаҕа. 400 тыһыынчаҕа таһаарыахтаахтар булуннар. Ол таһаарыы мин оҕо сааһым туһунан. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа интэриэһинэй оҕо сааһым туһунан суруйбутум. Онон мин эйиэхэ төрөөбүт норуот бар хотугу эйгэ кэрэтин, хотугу эйгэ модунун, хотугу эйгэ киһини хайдах курдук үрдэтэрин Мин онно эһиэхэ көрдөрдүм, бэйэм оҕо сааһым көрөр түгэннэринэн. Онон кэриэс оҥорор суруйум ити эһиэхэ буолара буолуо, ити ити курдук хаалара буолуо. Онно даҕаны мин да биһиэхэ тахса кинигэни суруйдум бэйэм ааппынан. Бу курдук Сэмэн Тумат диэн түспүтүнэн эттим. Биһиэхэ тахса кинигэни суруйдум, араас таһымнар чинчийиилэр да бааллар, политическай туохтар да бааллар, хоһооннор да бааллар, сэһэннэр да бааллар, кэпсээннэр да бааллар, суоллаах билэтээннэр да бааллар. Уонна мин бу эһиэхэ бу кинигэ бу легенды судьбы диэн киһи курдук икки иэдэстээх муҥах уонна дьылҕалар диэн кинигэни бу эйиэхэ үчүгэйдик көчүгүйэ бэлэхтэрэ аҕалдырыммын улусубун умнан кэбиспиппин суруйуохпун сөптөчө ону баасканы суруйуохпун Суруйуохпут аха. Наһаа үчүгэй диэн. Ити курдук Улаханы хачы.